Салават. Неме қадірлім? Сағалі бұнда хилешірге қарайыны. Әйде, Марат. Әхет күтіп тұрыңыз. Марат, қарайлы, кем онда? Арай. Кем онда, Марат? Тоқтамышев. Тағы лашыл Тоқтамышев. Оның қолында яшір алма yok mu? Yok Салават Закирович. Ярай, күтіп тұрғын. Anlaşıldı Салават Закирович. Шонан неме? Сен өзіңнің ішсілеріңді тәрбиелеген көк, мені де тәрбиелеп алырға болдың. Қадірлім, қызыбызға 13 яш. Bir ay tapqır ata-sələr yığışına bardın mı? Sveta, керек ме? Мен Болаттың yığışlarına yürünім. Şulay mı? Қасан болды ол хәл? Аумағығын? Неңе қайып тұрағын? Сеңе Салават Закирович керек ме? Бүгін мен оның орнында. Мене... Имтиханды ялынан бірге келдің ме? Өтілай хан. Edeyim. Ula yaray mı? Yara edeyim. Aptırap durma ede. Ede kabinette. Ede öt. Ultar. Ya zачеткам қайда? Bana. О, Тоқтамышев. Неге білделерің олай басар? Шулай. Бүгін әдерің ба? Әзірленгейнім. Әдерленген бірау. Әдерлер өмірен әдер болу. Екі түрлі ма? Аңланың ма? Аңладым. Шонан башланық ма? Шулай яқшырақ болыр. Яқшы. Әйтелі ме Тоқтамышев, Персия батшаға кирді кім өлтірген? Әсіғарылыш кесәр күнді хирудыңдың экспедицияңа ұстым. Бәтің балалар бек ақыллы. Оларды артық қосаларға керек ме? Саманан тыш қастерлік көру, тәрбиеге зияңғына келтірі. Хин өзіңдің фәнің мінен. Тизден өзіңдің ғайләңді, қатыныңды, балаларыңды ұныта сақын. Балалар юғалып қалмaz сүйіклі. Үсірдер. Булат келеш алыр. Алу кеуге сығыр. Той вақытында хинің тағы мөһим ішің табыласақ. Юқты үйлемейді. Yüklüm, нендейдер студент менен ұсырашу өз балаларыңдан мөһимірек. Булат сығып кетті. Қайда кетіп отырғанда хин хата қызы қынманыңда. Уқырға кеткендір енді. Қайда барғын ол? Дұрыс. Қайда барғын еді ол? Білгін келе, каникул башланды. Света, мен бәхәсләшіп арынам. Салауат, бәхәсләшірге кәрәкмәй. Балалар турағындағына ойларға кәрәк. Хуңғы вақытта хин бит олардан алытлаша бараһың. Олар бит қайдалыр барыға болалар, хинен хорап та тұрмайдар. Олар құмда ойнар ештен көптен өткен енді. Персия батшаға кир бүйік яугер болған. Персия империяны ұйыштырусы. Икінсі кир, қасан едар еткен? Білмейм. Біздің эраға теклем 559-сы, 530-сы елдарда. Әкир, ненде елдерде олап алған? Білмейм. Мидия, Ассирия, хатта Вавилондыла. Бик көп қабилелерді есепке алмағанда. Ие. Мен бұл туралы оқығайын шекілді. Шекілі. Бөтті яқын күн соғышты яулап алғас кир, өзінің ғаскердерін қайда жөнелткен? Япония. Грецияға ма? Сіздің башығызда бұтқа Тоқтамышев. Кир, Амудария елға артында яшаған скифтар қабилелерін яулар үшін, өзінің ғаскердерін түн яққа, дөрісірегі түн яқ күн соғышқа юнелткен. Алдау юлы менен кир,
Тамарис деген Ханбиканың улы Спарганис идара иткән скифтар гаскәрен кырып сыккан. Улының үлеме турасында белгәс, Ханбика Кирга каршы исәпләүләр буенча яугир катын-кызлар белән бергә ярты миллионга якын гаскәрен җибәргән. Скифтар перстарды кырып, Кир патшаны үлтергән. Шәп. Нимә шәп, туктамышык? Барыгыз, укыгыз. Бәлки һез миңа... Барыгыз, бар. Бар, кайт укы. Бәлки һез миңа бәлки генә өслек куярсыз да. Бер нинди дә өсле кую юк. Бар, кайт, әзерлән, әзер булгас куркмайса кил. Бәлки миңа Салават Закировичты көтергәнләр, а? Нимә? Салават Закировичканың белмәем, шикелләрен тыңлап утыру кызык дип уйлыйм әллә? Һин, профессор да бары тик бер сөз акын гына. Бәлки ул миңа икенчесе еңелрәк һорау бирер. Так, Туктамышев, кил әле монда. Әйдә сык. Туктамышев, ипләп кенә аңлатам. Әгәр дә мин һинең кабат имтиханга әзерләнмәйсә килгәнеңне беләм, ошо баскычта үз куллары белән тәгәрәтеп төшерәсәк, аңладыңмы? Әйе, аңладым. Бар, юлында бул. Абул. Мен Сочиға нисек баруыбызды күз алдына ала келтіре алмайым. Һин тагыла ниндәйдер идея фикс уйлап таптың бугай. Үз балаларыңдан касаһыңмы? Минең унда ни бары бер генә осрашу буласак. Анапыла. Осрашма бер кем менән дә. Осрашмай булмай. Үз балаларың хакына осрашма, күсер. Нисек күсерәйем ки мин уны, Света? Кадерлем, һин нимә һөйләгәнеңде беләңме? Кеше икенче континенттан усып килә. Мин был осрашуды ярты ел көттем. Димәк, ул ниндәйдер кеше үз балаларыңдан кадерлерәк. Тагы башланды. Ул ниндәйдер кеше түгел. Ул миңа бик кәрәк кеше. Тарихсы, эксперт. Юк, һинең менән һөйләшү булмай. Һине даваларга кәрәк, Салават. Кемгә кәрәк ул һинең тарихың? Сире беткән иткелектә соқынырга түгел, хәзерге заман менән яшәргә кәрәк. Миңа бит әхирәтләрем алдында һинең өсөн оят хатта. Һөйләшү тамам. Теләктәреңде исәпкә алырмын. Әйткәндәй, һинең теге коммуналь торлак хуҗалыгында эшләгән әхирәтләреңнең дә теләктәрен исәпкә алырмын. Һин минең менән рәсми рәвештә һөйләшә башланыңмы ни? Етер инде, Света. Мин бит һине яратам. Кызык кино. Әйе, американецлар эшләй беләләр инде уны. Тик бана береһендә йәл түгел. Барыһы ла кыскыралар, илайдар. Бөтенеме шартлай. Тик барыбер береһе лә йәл түгел. Дөрес, кешелектең юкка сыкканын күрәтәләр, азалда кайсы бер кешеләр көлүп тә куя хатта. Шамил. Һиңә бер етди һорау бирергә мөмкинме? Әлбиттә. Һиңә 28 яшь. Нигә һин һаман да өйләнмәгәнһең? Ышанмаҫһың. Һинең кеүекте осратканым булманы. Мин барыһы ла кеүек инде. Юк. Һин үҙенсәлекле. Тик һинең барыбер кемдер булгандыр бит инде. Мин үҙемде дә просто кеүек тоя башланым, ә? Теләмәһәң һөйләмә. Ә мин үҙем турала һөйләйем. Минең ғүмерем эсендә асыҡтан-асыҡ һөйләшерлек яҡын кешем дә булманы хатта. Улай ҡыйындыр инде. Барлыҡ йылдарҙа ла әңгәмәсем ябай блокнот булды. Блокнот? Эйе, ул минең көндәлегем. Бары тик уның менән генә мин үҙемдең бәләкәс кенә шатлыҡтарым һәм хәл ителмәҫ проблемаларым менән уртаҡлаша ала инем. Өйгә ҡайтам да яҙам. Ваҡлама икенсе көндәлегем тула инде. Һин ҡулдан яҙаһың? Әлбиттә, ә нисек һуң тағы? Ну, хәҙер барыһын да ноутбукта эшләп була. Һин тамамлап та булмаҫ көндәлек башлайлар инең. Балалар йорто ҡыҙыҡайының үҙ компьютеры ҡайҙан булһын инде?
Ундай бүләктәрҙе миңә бер кемдең дә биргәне булманы. Хатта ябайрыҡтарын да бер кем дә бүләк иткәне булманы. Ниңә һин миңә улай ҡарайһың? Былай ғына. Ярай, Шамил, һау бул. Һау бул, Алия. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Үҙеңә рәхмәт. Alo Olmaz. Selam. О, сәлем. Һиңә бер эш бар ине. Тағыламы? Һин уйлаган эш түгел. Нимә улайһа? 10 мең биреп тора алаһыңмы? 10 мең? Нимәгә? Ноутбук алырга ине. 20-һе бар, тагы 10 мең етмәй. 20-гә әле алырга була. Хатта 12-гә әле алырга була. Миңа яхшы ноутбук кәрәк. Ҡасанға? Бик ашығыс түгел әлбиттә, тик артык һуҙғыла килмәй. Бына шулай бына, минең яратҡан көндәлегем. Мин һиңә хыянат итә башланым шикелле. Хәҙер мин һиңә ҡарағанда Шамилды нығыраҡ яратам. Мин хәҙер хатта атайым менән осрашыуҙы теләйемме, әллә юҡмы икәнен дә белмәйем. Юҡтыр ул. Ләкин мин яҙмышыма атайым менән осраштырғаны өсөн рәхмәтлемен. Юғиһә, мин бер ҡасан да Шамилды осратмаҫ инем. Хәҙер был турала уйлауы ла ҡурҡыныс. Ә бөгөн Шамил беҙҙе пикникка саҡырҙы. Был минең ғүмеремдәге беренсе пикник. Мин ысынлап та үҙ бәхет ҡошомдо тоттом микән? Сәлам. Өскә ишекте ниңә бикләйһең? Минең ҡайтырымды беләһең дә инде. Йоҡлап киттеңме әле? Юҡ, Ә ниңә ул тиклем балды ҡайһың? белмәйем. Ой, белмәй берәү. Әкиәт һөйләп тора миңә. Һинең йөҙөңдә барыһы ла яҙылған. Шулаймы ни? Әйҙә, һөйлә. Шулай да беҙҙең башҡортостарыбыҙҙың тәбиғәте иҫ киткес матур. Ҡайҙа ғына булманым, ләкин бындай матурлыҡты, бындай хозурлыҡты бер ҡайҙа ла күрмәнем. Шамил, һин киҫәктәр араһында ара ҡалдыр. Юғиһә һуңынан йәбешеп ҡуйыр. Йәбешмә. Шуның өсөн бит араһына помидор ҡыттырабыҙ. Уның өсөн түгел. Һин Шамил дөрөҫ эшләмәйһең. Ярай. Өйрәтмә. Миңә өйрәткәнсе ана. Сөнки минең ата-бабалар үсмә башҡорттар булғандар. Ә элегерәк уларҙы скифтар тип йөрөткәндәр. Бына мин күҙ алдыма килтерәм, беҙ ошонда ултырабыҙ. Ә теге яҡ-ярҙа һыбайлы скифтар килә. Һәм бөтөнөмә тәбиғәт тә 1000 йыл элекке күк шул ук. Ә һин романтик икән, Марат. Ирҙәр бөтә нәмәне лә яҡшыраҡ эшләй ул. Бигерәк тә шашлыҡты. Һин унда бик ҡупырайма. Мин ул шашлыҡты ирҙәрҙән дә яҡшыраҡ бешерәм, белгең килһә. Мин ышанам һиңә, Рим. Мин бөтөнләй һине был тормошта үҙ эше менән булашмай тип уйлайым. Һиңә циркта эшләргә ине ул. Нимә? Шамил, һин нимә минең менән әрләшергә теләйһеңме? Юҡ инде. Мин һиңә циркта юлбарыҫтар менән эш итергә кәрәк дип әйтергә уйлағайным. Һин шул мәғәнәләме? Ә нимә? Минән булыр ине ул? Ширхан, ултыр, тауыш бир. Ә шулай да һин шашлыҡты дөрөҫ эшләмәйһең. Рим, теләһәң, бешереү менән һин булаш. Миңә ҡармаҡтарҙы ҡарап килергә кәрәк әле. Унда нимәлер сиртә шикелле. Ярай һуң, шундай шашлыҡтар әҙерләрмен, шаҡ ҡатырлыҡ итеп. Һуңынан миңә әйтерһегеҙ, кем тәмлерәк итеп бешерә икән? Ирҙәрме, әллә ҡатын-ҡыҙҙармы? Беренсе партия әҙер! Бөтәгеҙҙе лә телгә тәмләп ҡарарға саҡырабыҙ, Шамил! Әйҙә! Хәҙер! Тәмле. Ир кеше бешергәне күренеп тора. Ярай инде. Әлиә булмаһа, Мараттан бер нимә лә килеп сыҡмаҫ ине. Ниңә кире сыҡмаҫ ине? Марат, шаярталар улар. Сәлем, Шамил! Сәлам! Һаумы, Диана? Сәлам, Шамил. Әйҙәгеҙ. Ой, күрүемсәҙ мында матур гына итеп ялтыра тағып түгелме һуң, ә? Әйе. Ә һин күрүемсә һәр ваҡыттағыса
әдергә генә килеп еткән. Һәр вакытта аса инде. Таныш булыгыз, минең иң якын дусым Алмаз һәм уның йөргән кызы Диана. Рима. Марат, һинең исемең кызык, Диана. Ул бит борынгы гректарның Гунар алиһәһе бит. Әйе, исемде атайым кушкан. Әлия, беҙ таныш инде. Так точно. Әйе, Әлия менән танышың. Диана, ултырыгыз. Әйе, бына шашлыктан авыз итегез. Рәхмәт. Ого. Һеҙ тимәк теге серле Алмаз. Ха, һәниңә серле. Әлия миңә һеҙҙең турала һөйләп ялҡытып үтте инде. Шулаймы ни? Ошо урындан асыҡлабыраҡ һөйләгеҙ әле. Бына Алмаз допросын ала башланы ла инде. Диана, ҡайҙа эшләйһегеҙ? Мин театрда актриса. Шәп. Ә һеҙ, Марат? Минме ни? Мин теге ни, археолог. О, Ысынмы? Һеҙ тарихсымы? Нимә тыңлайһығыҙ һеҙ шул хәбәрсене, Диана? Сварщик ул. Сварщик та яҡшы һөнәр. Минеңсә, Марат кеүек кешеләргә бөтә ил тотоноп тора. Я, әйдәгеҙ, аша балайыҡ әле. Алмаз шәп егет. Ул мине шул тиклем күп тапҡырҙар ҡотҡарҙы, һеҙ күҙ алдығыҙға ла килтерә алмайһығыҙ. Бына уға иң яҡшы дуҫ булғаны өсөн медал бирергә кәрәк. ярай инде, Шамил. Эш бит миндә түгел. Беҙ бит башҡа сәбәп менән бында йыйылғанбыҙ. Ҡотлайым һине, Шамил. Туҡтағыҙ әле. Шамил беҙгә бер нимә лә әйтмәне. Нимә, әллә һинең бөгөн туған көнөңмө әллә? Миңә бер мәл әйтмәнеңме ни? Юҡ, хатта мин дә бер нәмә лә белмәйем. Шамил шунда йәшерен. Юк, ул ни бары оялсан. Оялсан! Дуҫтар, һеҙҙең бында бөгөн ни өсөн йыйылған икәнен берегеҙ ҙә бер нәмә лә белмәгәс, миңә тост әйтергә рөхсәт итегеҙ. Әйҙә. Тост! Иң яҡшы дуҫ ул бала саҡтағы дуҫ, йәғни бергә үҫкән дуҫ тип әйтәләр. Ә мин был раҫлаумен бер нисек тә ризалаша алмайым. Сөнки Шамилды мин бары 7 йыл ғына беләм. Тик Шамилды мин иң яҡшы дуҫ тип әйтә алам. Бындай кешене бер ҡасан да бер ҡайҙа ла табып булмай. Тик Шамилды маҡтап тороу бөгөн кәрәкмәйҙер. Сөнки уның тыуған көнө лә түгел. Мин бары Шамилды бөгөн капитан звание алыуы менән ҡотларға теләйем. Нишләп беҙгә әйтмәнең? Нишләп беҙ белмәйбеҙ уны? Әйтмәгәндә беҙгә шул ғына ултыра иде ул йәшерен генә. Капитан, ҡотлайым, Шамил. Ҡотлайым, ҡәҙерле. Ҡотлайым. Хәҙер һинең погондарыңдағы йондоҙҙарҙы һанап бөтөрлөк түгел инде. Шамил, мин дә бер тост әйтеп үтәйем әле. Беҙҙең эраға тиклем боронғо скифтар... Булды, етте, ултыр, етте. Әйдәгеҙ, дуҫтар. Ура! Шамил, нимә юғалттың унда? Һуң һеҙҙең менән бер нимә лә тотоп булмаясаҡ. Бишегеҙҙең тауышы татар-маңғылдарҙың яуын хәтерләтә. Туҡтале. Нимә? Нимә? Оноттоңмо ни? Мани. Уны вағада әйткәнсе унмы? Тот. Рәхмәт, Алмаз. Әлиәгә бүләк алырға ине. Нимәкәй, ноутбукмы? Ҡайҙа йөрөй ул Шамил? Аңламайым. Эй, үҙенең ҡармаҡтарын ҡуйып йөрөйҙөр. Акула тоторға уйлайҙыр. Бына һеҙ шаяраһығыҙ. Ә Шамил бит ысын акула тотто. Ысынмы? Ҡайҙа, диңгеҙҙәме? Беҙ бары алабуға йәки табан балыҡ тотабыҙ. Ә Шамил ысын акула тотто. Һеҙ ысынлапмы ул? Әнә Шамилға капитан званиеһын бушҡа бирҙеләр тип уйлайһығыҙмы? Аңлашылды, шаяртаһың. Юҡ. Мин шаяртмайым. Иптәштәр, Алмаз кинәйләп әйтә бит. Ал нисек була ул? Шоу-бизнес акулаһы тип әйтәләр. Мәҫәлән, Шоу-бизнес акулаһын тоттом ни? Юҡ, шоу-бизнес акулаһы түгел, ә ысын тигр акулаһы. Бөтә матурлығы, бөтә ҡурҡыныслығы, йөҙгөстәре, тештәре, ҡойроҡтары, бөтә уҫаллығы менән. Ә дөрөҫөн әйткәндә, Йәмәғәт, Шамилды һеҙ бөтөнләй белмәйегеҙ икән ул. Ә нимәне белмәйбеҙ? Һөйлә һуң? Етәкселәр Шамилға табына тиерлек. Уға иң ауыр эштәрҙе йөкмәтәләр. Уның ниндәйҙер башҡа һыймаҫлыҡ һәләте бар. Зирәклеге тип әйтәйем микән?
Дөресрәге, йөз һиҙеме. Тик иң мөһиме, ул таҙа һәм намыҫлы кеше. Ул бер ҡасан да хыянат итмәйәсәк һәм яманлык ҡылмаясаҡ. Бының өсөн башымды өҙөргә әҙермен. Ямағат, ҡарағыҙ әле, шулай да тоттом бит, ә? Ашап ялҡманыңмы әле? Нимә, йәлме әллә? Шунан, ҡайттыҡмы? Әллә уларҙы көтөп ҡалайыҡмы? Саҡ ҡына көтәйек тағыла. Бәлки ҡайтырбыҙ. Күрәһеңме? Уларҙа беҙҙең ҡайғы юҡ. Көтөп тор әле, әй. Мин әле йәнне һуңғы арала бөтөнләй күргәнем юҡ. Әллә ҡайҙа йөрөй шул Шамилы менән. Рим, һин ниңә шулай уҫал? Ә һин ниңә ҡәнәғәт? Былай, хәтерләнем шунда бер нәмәне. Күренәме ни? Валерьянка эскән март бесәйе кеүек. Матур итеп ял иттек. Йә, әйт, нимә уйланың тағы? Йә, һөйлә. Ул тиклем бер нәмә лә. Мин Салат Закировичтың өйөндә булдым. Ҡасан ул? Бына бөгөн иртәнсәк булдым унда. Бына шулай, Рима. Һинән барыһы ла әйләнә. Береһенең мөхәббәт, быныһы үҙенә дуҫ тапҡан. Шунан, үҙеңдең профессор дуҫыңдай йыш булаһыңмы инде? Ул тиклем түгел. Быға тиклем бер нисә тапҡыр булдым. Салауат Закирович мине үҙе саҡырҙы. Беҙ уның менән оҙаҡламай экспедицияға итәбеҙ. Археология буйынса. Нинди экспедиция тағы? Юғалған ҡаланы эҙләргә. Нимә эҙләргә? Боронғо ҡаланы. Гректар колонияһын. Шунан, һин профессорҙың өйөнә шулай бер сәбәпһеҙ генә йөрөйһеңме? Эйе, мин анда үҙ кеше кеүек инде. Фатирҙарын әйтәм. Зур, иҫ киткес матур. Мин дә шундай фатир теләйем. Хыяллан әйҙә, зыяны юҡ. Әйҙә киттек, фантазер. Аңлауымса, быларҙы көтөү файҙаһыҙ. Таң атҡансы сутылашасаҡтар. Тап шулай. Әлиә, Шамил, беҙ ҡайттыҡ. Эйе, һаулығыҙ. Костерҙы һүндерерһегеҙ. Тағы ла саҡ ҡына ултырыр. Беҙ оҙаҡламай ҡайтабыҙ. Юҡ, ҡайтырға кәрәк. Иртәгә сменаға йоҡо туйҙырырға кәрәк. Рима, мин һуңламай ҡайтырмын, йәме? Ярай, ял итегеҙ. Әйҙә, Марат, мә тот. Пока. Пока-пока. Салауат Закировичтың бүлмәһендә китаптар шығырым. Туп-тулы. Бардакмы әллә? Юҡ, барыһы ла тәртиптә. Матур. Ә башҡа бүлмәләрендә булдыңмы? Һәр береһендә булдым. Залда саҡ ҡына йыштырмаған, әлбиттә. Тик уныһы ла, улар көньяҡҡа йыйынған өсөн генә. Әйҙә иртәгә тағы ла бер ергә барып киләйек. Һин бит мине былай шаштыраһың, Шамил. Һине шаштырып булмай, һин ундайҙарҙан түгел. Улайһа, иртәгәгә тиклем. Һаубул. Рима. Алло, Шамил. Нимә булды? Шамил, тиҙ генә Рима эшләгән ресторанға барырға кәрәк.
Киттек. Әйдә тизрәк. Һин сакыргайның моны мине. Көндәлек кайда? Күрүемсә, һин мөхәббәтеңә әүрәп атайыңды бөтенләй оноттың. Һинең көндәлегең унда. Укыһын да үзенең әшәке кылыгы тураһындалы, үзенең кем булуы тураһындалы белһен. Нишләнең һин, Рима? Күптән эшләргә кирәк ине инде буны. Көндәлекте кире кайтарырга кирәк. Нимәгә? Һин бит үзең уның һинең туралы барыһын да белүен теләгәйнең. Ә хәзер теләмәйем. Аңлайһыңмы? Теләмәйем. Миңа хәзер унан бер нәмә лә кирәкмәй. Ә нисек кайтарабыз уны? Олуга нисек барып эләкте һуң? Уны һәр вакыттагысы Марат ярдәм итте инде. Кемдә булһа шул ишекте асамы бүген юкмы? Булат! Булат! Хәзер. Һаумы? Салават Закир җыйдамы? Атай һиңа килгәндә. Әсәй мин оятка калып был сумкамен йөрмәясәкме? Нимә итеп әзерләп куйдың буны? Эшләй башлагас үдеңә охшаган сумканы миңа тимәгәй көндә һатып ал. Ә хәзергә атайың алып биргән мән йөрү. Марат. Һаумы, Салават Закирович. Әйдә, минең кабинетка үт. Күрүеңсә без юлга әзерләнәбез. Кискә Сочига. Шуның өчен дә бүген килдем дә инде мин, Салават Закирович. Чөнки унан күрешеп булмаячак. Молодец, Марат. Әйдә үт. Сак кына мине кабинетта көтеп тор. Яхшы. Светлана, безнең арттан машина сәгать нисәгә киләсәк? Атай кайда? Ау, кайһылыр бүлмәлә. Әсәй, минең помадамды алырга яраймы? Ярай. Мин хәзер рюкзакты алып киләм. Ну, ултырып тор, Марат, яме? Яхшы. Света, а монда рюкзак юк? Bana bit o. Әйберләр онытылмаһын өсөн бөтен нәмәләрне дә коридорга куябыз. Аңлашылдымы, Булат? Окей, мам. Мин әзермен. Бик һәйбәт. Шлиман. Мен кайтайымдыр ул, Салават Закирович. Бик вакыт алырым шикелле. Ярай, Марат. Тик һуңнан миңа 2 атнадан һич шикһез кире килергә, яме? Яхшы, Салават Закирович. Һаулыгыз, хәерле юл. Һаулыгыз. Рюкзак бында. Котос. Нимә эшләнең һин, Рима? Юк, әлбиттә. Һинең көндәлегеңдә кемдер укыһа, һиңә охшамас ине.
Һинең каршы булырыңды мин белә инем. Шуға һиңә әйтмәнем дә. Нисек? Мына нисек һин минең көндәлегемде кемгәлер бирергә була дип уйлайһың? Һуң мин бит әллә кемгә бирмәнем. Ә һинең атайыңа. Укыһын да барыһын да аңлаһын. Ә нимә? Дөрөҫөн белһен. Гафу ит, әлбиттә, Рима. Тик һин эт йөрәгендәге Шариков кеүек фекер йөрөтәһең. Барыһын да алырға ла, бүлергә. Нинди Шариков? Сағыштырдың тағы. Бер ниндәй дә оҡшашлыҡ күрмәйем. Һиңә тормошта барыһы ла үтә ябай булып күренә. Мин улай тип уйламайым. Мин тормоштың ҡатмарлы икәнен беләм. Һин примитив шаблондар менән фекер йөрөтәһең. Ҡасандыр бер таксист һине үпкәләткән икән, хәҙер һинеңсә бөтә таксисттар да ҡәбәхәт. Бер Мәскәү кешеһе менән таныштың да, хәҙер бөтә Мәскәүҙәр шаҡмаҡ башлы. Аҡылһыҙҙар тип иҫәпләйһең. Ә Сочи тураһында бер матур хәбәр ишеткәйнең, ул һиңә ожмах булып күренде. Эйе, элек мин бөтөнләй бөтә илдәрҙә ҡәбәхәт тип уйлай торғайным. Ә хәҙер улай тип уйламайһыңмы? Ҡәбәхәт инде улар барыһы ла. Рима, тик көндәлекте кире ҡайтарырға кәрәк. Бына күҙ алдыңа килтерәһеңме? Кемдер һинең башыңа ингән дә, һинең уйҙарыңды уҡый. Шул ғына итмәгәйне. Мин уға кеше уйҙарына нисек ҡыҫылырға икәнен күрһәтер инем. Бына минең көндәлегем. Ул минең уйҙарым. Минең йәнем. Ә хәҙер улар ят ҡулдарҙа. Бына күҙ алдына килтереү лә ҡыйын. Ысынлап та. Ғәфү ит, Әлиә. Миңә лә ҡыйын булыр ине шул. Бына күрҙеңме? Бына хәҙер күҙ алдыңа килтерҙеңме? Килтерҙем. Ҡотосҡос шул. Әлиә, һуң көндәлекте кире ҡайтарырға кәрәк. Эйе, кәрәк. Ә нисек? Хәҙер һуң инде. Ә бөгөн улар поезға ултыра ла. Ту-ту! Беләһеңме нимә эшләргә кәрәк? Нимә? Шул поездға эләгергә кәрәк. Шишмәгә тиклеме барып итергә лә шунда. Һәм шул ваҡыт эсендә уларҙың купеһына инеп, көндәлекте алып сығырға. Ә килеп сыҡмаһа? Әгәр дә улар Һамарға тиклем йоҡлап барып, купены бикләп ҡуйһалар. Улайһа, Һамарға тиклем барырға кәрәк. Һәм Һамарҙа урлашҡан өсөн полицияға эләгергә. Эләкмәҫлек итеп алып сығырға кәрәк инде. Әгәр дә Сочиға тиклем ундай мәл булмаһа. Улайһа, Сочиға тиклем барырға кәрәк. Ысынлап та, Сочиға тиклем билет алырға ла, поездда булмаһа, Сочида көндәлегеңде кире ҡайтарырға. Кемде ебәрәбеҙ һуң? Мараттымы? Юҡ. Ул инде ысынлап та полиция ҡулына эләгәсәк. Бында аҡыллыраҡ эш итергә кәрәк. Был эште минең үҙемә эшләргә тура килер моғайын. Һин бараңмы? Ә минән башҡа кем һуң? Һине ҡотҡарырға һәм үҙемдең хатамды төҙәтергә кәрәк. Тик бына... Нимә? Ул профессор, һинең атайың инде. Мине ресторанда 7 тапҡыр күргәне бар. Шундуҡ һиҙәсәк. Мин барам. Ә нимә? Диңгеҙҙе мин телевизорҙан ғына күргәнем бар. Барам. Был минең яҙмышым. Мин уны үҙем хәл итергә тейешмен. Шулай шул. Билетты Сочиға тиклем алабыҙ. Әгәр дә поездда көндәлекте сәлдереп булмаһа, Сочида бүлмә табырһың. Унда вокзалда уҡ йәшәргә урын тәҡдим итәләр тиҙәр. Урынлашырһың да, алға! Шәп уйлап таптыҡ та ул. Ә аҡса ҡайҙан алырбыҙ һуң? Аҡса... Бер идея бар. Ниндәй? Беҙҙең шеф-повар Азат Минибаевичты талайбыҙ. Һин нимә, Рима? Бер ҡурҡынысы ла юҡ. Беренсенән, беҙгә күп кәрәкмәй. Икенсенән, беҙ ул аҡсаны кире ҡайтарабыҙ. Өсөнсөнән, башҡаса вариант юҡ. Шунан, һин уны нисек таларға йыйынаһың инде? Таларға йыйынмайым, тыныслан. Уның Земфира Таһировнанан аҡса урлай торған ғәҙәте бар. Ҡулы шул тиклем йышылған, хужабикә килемдең әҙерәк икәнен һиҙмәй ҙә ҡала хатта. Официант ҡыҙҙар был турала белә, тик өндәшмәйҙәр. Сөнки шеф уларға өҫтәп түләй, йә ҡурҡытып ала. Земфира Таһировна поварҙың мутлығын һиҙә, тик ҡулынан тотмаған. Шуның өсөн ул һәр ваҡыт шеф-поварға ҡысҡыра. Әйткәндәй,
Ул унан уттан курккан кебек курка. Ә һинең планың ниндә инде? Хәзер һөйләйем. Тут, ас. Был нимә? Асып кара, күрерһең. Суй мине ашы. Чекта күпмегә басылган күрәһеңме? 11 һум. Шулай шул. Ә ысынында ул 7-10 һум тора. Мин һиңә хәзер планды һөйләйем. Кайһы вакыт ул чектарны югалта. Һәм уларның, мәсәлән, миндә ошо конвертта килеп сыгуы ихтимал. Ярдәм ит миңә. Һәм һин нимә эшләргә йыйынаһың инде? Унан әзрәк акса һыйгам. Ул бит шымы биргән өсөн түләй. Уны үлгәнсе куркытыр өсөн ошо конвертта итә. Так, 4 гигабайт оперативка. Ага. Һәм 1 терабайт хәтер. Аңлашылды. Я, Римочка, аулақта миңа ниндәй мөһим хәбәр әйтергә булдың, Бына. Карагыз. Баны кайдан алдың? Барыбер түгелмени. Иң мөһиме тагы ла бар. Тағы ла бар. Бар, күп. Демәк, бана чектар кайда югалган икән, Бур. Нимә? Кем һөйләй бит әле ул? Кайтар миңа бар чектарды ла. Хәзер. Минең үзем менән башкасы юк. Хәзер мин һине Мин бит иң ашканда Римочка. Һин мине белән ошолай кыланаһыңмы? Оят түгелме, Рима? Мин бит һиңә һәр вакытта премия юлладым. Оят түгелме, Рима? Миңа бында кабуки театр күрһәтергә кәрәкмәй. Ә һеҙгә нисек Земфира Таһировна алдында оят түгел? Миңа тиеп кенә карагыз. Мин барыһын да хужабикәгә һөйләп бирәсәкмен. Да, шау! Нимә? Күпме дип һорайым. Чектарда кире кайтарыр өсөн күпме кәрәк? 30 мең етер. 30 мең доллар. Нимәгә миңа доллар? 30 мең һум. Бар, тик. 30 мең һум. Мин бит изге күңелле. Һеҙ миңа ҡысҡыраһығыҙ. Чектарды килтер. Аҡсаны хәҙер үк алырһың. Бик яҡшы.